Uani Kommune Kujallermi ingerlatsiviit pisortaqarniarnermikkut ajornartorsiuteqartut kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit gruppiani siulittaasoq Naja Lund oqarpoq. Kommune Kujallermi ingerlatsivinni arfiniliusuni ingerlatsiviit sisamat pisortassarsiuunneqartut tamatumalu saniatigut kommunaldirektøritut atorfik tullersortissaalu aamma inuttassarsiuunneqarput. Pisortaqarniarnikkut ajornartorsiuteqarpoq Kommune Kujallermi massakkut qinigaaffiup siuliani aallartitsineq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalagaaffeqatigiinni siuttut ullumi ataatsimiipput. Marienborgillu silataani tusagassiortunik unnulernerani katersortitsillutik. Tamanna naalagaaffeqatigiit ataatsimeereernerani pivoq. Kalaallit Nunaata Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittoqarnerani naalagaaffeqatigiit sinnerlugit salliullunilu isumaqatigiissutinik atsiortuusarnissaa isumaqatigiissutaasoq ilaatigut saqqummiunneqarluni. Kalaallit Nunaata Savalimmiullu Issittumi Siunnersuisoqatigiinni pingaaruteqarnerusumik inissisimalissapput. Tassa nunarput naalagaaffeqatigiit sinnerlugit Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittoqarneranut atatillugu oqaaseqartuusalissaaq. Tamatuma kingorna Savalimmiut naggataanilu Danmark oqaaseqartassallutik. Aalajangernermut tunngatillugu ministeriuneq ima oqarpoq. Det er ikke Danmark, der er en arktisk stat. Det kan alle både se og mærke. Danmark Issittumi naalagaaffiunngilaq. Tamanna tamanit takuneqarsinnaallunilu malugineqarsinnaavoq. Taamaammat susassaqarfimmut tassunga tunngatillugu suleqatigiinnermik pitsanngorsarusuppugut. Kiisalu Kalaallit Nunaat Savalimmiullu pingaaruteqarnerusumik inissisimalersillugu. På udenrigs- og sikkerheds- og forsvarsområdet. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep tamanna nuannaarutigaa. Pingaaruteqarnerusumik annerusumillu inissisimalernissarput nuannaarutigaara. Tamanna Kalaallit Nunaanni piffissami sivisuumi kissaatigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Marienborgip silataani oqarpoq. Naalagaaffeqatigiit ataatsimiinneranni aamma attaveqarnissamut ataatsimiititaliamik nunanit ministerinit atorfilinnillu ilaaffigineqartumik pilersitsisoqarnissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Tassanilu sillimaniarnermut illersornissamullu tunngasut immikkut ukkatarineqartassallutik. Naalagaaffeqatigiinnilu siuttut ataatsimiinneranni oqaloqatigiinnerit Naalakkersuisut siulittaasuanit iluarisimaarneqarput. Vi har haft en god og konstruktiv dialog i dag. Pitsaasumik kinguneqarluartussamillu ullumi oqaloqatigiippugut. Kommune Kujallermi ingerlatsivinni arfiniliusuni ingerlatsiviit sisamat pisortassarsiuunneqartut tamatumalu saniatigut kommunaldirektøritut atorfik tullersortissaalu aamma inuttassarsiuunneqartut Sermitsiaq AG ippassaq allaaserisaqarpoq. Allaffissornikkut pisortassanik inuttassarsiuussisoqaleruttortoq kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit gruppiani siulittaasoq Naja Lund akissuteqarpoq. Pisortaqarniarnikkullu ajornartorsiortoqarnera unammillernartuusoq taassuma oqaatigaa. Uani Kommune Kujallermi ingerlatsiviit pisortaqarniarnermikkut ajornartorsiuteqartut kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit gruppiani siulittaasoq Naja Lund KNR Radiomi inuiaat tillernerat aallakaatinneqarmat ippassaq oqarpoq. Taamaammat Inuit Ataqatigiit kommunimi siuttunngoramik pisortanik taarsersuiniarnerannik pissuteqanngitsoq taassuma erseqqissaatigaa. Pisortaqarniarnikkut ajornartorsiuteqarpoq Kommune Kujallermi massakkut qinigaaffiup siuliani aallartitsineq. Tassa pisortaagallartunik arlariinnik atorfeqartitsivugut aamma pisortaanermik massakkut inuttassarsiuineq ingerlanneqarluni. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ingerlatsivik, meeqqeriveqarnermut ingerlatsivik, teknikkeqarnermut ingerlatsivik, inuussutissarsiornermullu ingerlatsivik massakkut pisortaqanngillat. Tamatuma saniatigut kommunaldirektøritut tullersortissaatullu atorfik inuttassarsiuunneqassasut Naja Lund oqarpoq. Tassa inuttassarsiornerit ukua pisortat ingerlapput. Aamma suli aggerseqassooq qanoq nittarsaasinermik taamaammat taakkua atorfiit inississimaleriarpata tassa allannguinerit aallartitsissaassapput pisortaanerlu suleqatigalugit. Kommune Kujallermi kommunaldirektøritut atorfik inuttalerneqareerpat Inuit Ataqatigiit kommunimi allannguiniarlutik qineqqusaarutigisaat pillugit sulineq aallartissinnaanngussasoq neriorsuutigineqarpoq. Taanna aatsaat atorfinereeriarpat tassa suliat aallartissinnaalissavarput, pingaartikkatsigit Kommune Kujallermi pisortaaneq, pisortaqatigiillu peqataassasut allannguinissat. Piffissamilu aggersumi Kommune Kujallermi ingerlatsiviit pisortassaaleqissunneqartut aalaakaanerusumik pisortaqalissasut neriuutigineqarpoq. Tassa soorunami neriulluarpugut aamma aaqqitassatut isigisagut arlaqaqimmata taamaammat innuttaasunut qanilaarnerusumik sullissilernissamut pisortarnerusumillu sullissinerit ingerlalernissaannut neriulluarpugut, taakkorpiaammata sullissiseriusutagut kommuni iseruminartoq innuttaasunut qanilaartoq anguniagarigatsigit. Taamaammat piviusunngortinnissaanut neriulluarpugut aamma piviusunngortikkumaarparput. Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut ingerlatsivik taavalu aamma kulturimut, sunngiffimmut pitsaaliuinermullu ingerlatsivik kisimik pisortaanerugallanngitsunik massakkut pisortaqarput. Siorna inuiattut ullorsiornermi arnap 40-nik ukiullip toqutaaneranut taassumalu paniata taamani 15-inik ukioqartup toqoriarneqarneranut atatillugu angut 43-nik ukiulik piffissami killiligaanngitsumi tarnimikkut nappaatillit Danmarkimi napparsimavianittussanngorlugu Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ullumi pineqaatissinneqarpoq. Tamatuma saniatigut aningaasanik taarsiissussanngortinneqarluni. Arnaq Nuummi siorna inuiattut ullorsiornermi savimmik tallimanit ikinnerunngitsumik kapineqarluni toqutaavoq. Kapitinnermilu ilaannit uummatimigut kapineqarluni. Angut 43-nik ukiulik toqutseriarsimasutut pinngitsuunerarpoq, toqutsisimaninili nassuerutigalugu. Taamaattoq pineqartuni marlunni pisuusutut pineqaatissinneqarluni. Angutip eqqartuussinerup inernera Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqissinnaagaluarlugu pineqaatissinneqarnini akueraa. Demokraatit siulittaasorisimasaat Randi Vestergaard Evaldsen aamma Visit Greenlandimi pisortaasimasoq Julia Paas Kalaallit Airports Holding A/S-ip ataatsimeersuarnerani siulersuisuni ilaasortanngorput. Arnat taakkua marluk angutit marluk tassaasut Christian Berg Finn Møllergaardsmannilu kingoraarpaat. Siulersuisunilu siulittaasutut Kjeld Zacho Jørgensen ingerlaqqippoq, soorlu aamma Niels Thomsen ilaasortatut ingerlaqqittoq. Taamaalilluni angutit arnallu amerlaqatigiittumik ilaasortaqalerput. Taakkua saniatigut ataatsimeersuarnermi 2020-mut naatsorsuutit ingerlatseqatigiiffimmi tamakkiisumik piginneqataasumit Namminersorlutik Oqartussanit akuerineqarput. Mittarfissualiortut 2020-mi 18,7 million koruuninik amigartooruteqarput, 2019-imi 28,4 million koruuninik amigartooruteqarnermit pitsaanerusumik angusaqarlutik. Seqernup pulanera nunatsinni innuttaasut tamatta annerusumik minnerusumilluunniit ullaaq manna maluginnguatsiarparput. Qaanaami takulluarneqarpoq. Seqineq pulagaangat allaaneq ajorpoq qilammi assammioq. Sooq taama isikkoqalertarnersoq qaqugulu taamaattumik takoqqissanersugut paasiniarlugu ulloriarsiooq Tysklandimi najugalik oqaloqatigaarput. Seqernup pulanera Qaanaami ullaaq takuneqarluarsinnaavoq. Takulluarumallugulu Qaanaarmiut naatsiiat panertut puukui atorlugit isiginnaarpaat. Ii, alutornartoq. Qaamaninnga allanngoqaluni. Seqineq nunarsuaq qaammallu naligiikkaangamik seqineq pulasartoq ulloriarsiooq oqaluttuarpoq. Pissutigalugu seqineq nunarsuaq qaammallu naligiikkamik taava seqernup tungaanut isiginitsinni qaammat aqqutigisaramiuk. Seqerngulli pulanera assigiinngitsunik takuneqarsinnaasarpoq. Ilaanni seqineq tamakkiisumik tarrinniajorpoq. Ullaaq mannali seqineq qaammallu naligiimmata seqineq tamakkiisumik tarrippoq. Qaammatip angissusaa seqinerminngaanniit 400-riariaammik mikinerugami. Kisiannili qaammat seqineq 400-riaammik ungasinnerulluni taava qilammi uagut isigigaangatsigu angeqatigiittutut isikkoqartarlutik taamaattumik tamakkiisumik tarrisissinnaasarlugu. Taava ima qanillinerugaanga nunarsuaq seqinermut. Taava qaammat mikinerusutut isikkoqalertarluni qilammat. Seqineq qaammammut pulammat seqernup killingi nuisalaartut Qaanaamiit takuneqarsinnaavoq, soorlu takusinnaasatsitut assammiutut isikkoqalerluni. Seqernup taanna qaamaninga killingianga qaamaqangami. Tassunga naleqqiukkami ammalortunngullaalaartoq. Kisianni killinga qaamahuulluni seqineq taanna. Seqernup pulanerani assammiutut isikkoqalernera qaqutigoortorujussuusoq Ulloriarsioq oqaluttuarpoq. Taamaattumillu imaattoq ukioq manna Kalaallit Nunaanninngaanniit takuneqarsinnaavoq taamanna qaammat assammiuteqarpasittoq. Una aalajangersimaqqissaartoq qaammat assammiuteqartutut isikkoqalernera Kalaallit Nunaanninngaanniit takuneqaqqinnissaa ilimagineqarpoq ukioq aatsaat 300-oqaanngippata. Nilli. Assaalerpunga. Nunatta kitaani sila nuiallunilu putsermat seqernup qaammammut pulanera takuneqanngitsoorpoq. Taamaalineranili sila taarsimmat arlallit arajutsisimassagunanngilaat. Danmarkimut feriassamaaruit qanermullu assiaquteqaqattaarnissat aarleriisimagukku oqiliallassinnaalerputit. Qanermummi assiaqutit Danmarkimi siornali takussaalersut ataasinngornermiit takussaajunnaangajavissapput. Taamaallaat tamanut angallassissutini, soorlu bussini, metroni allanilu, nikorfaannassatilluni atorneqarnissaat piumasaqaataalissagami. Danskit peqqissutsimut ministeriat Magnus Heunicke nalunaaquttap akunnerini 12-nit sivisunerusumik isumaqatigiinniartoqareersorlu tusagassiortunik ullaaq katersortitsinermi taama oqarpoq. Isumaqatigiinniarnerit killilersuutit eqqarsaatigalugit ammaassingaatsiarnermik kinguneqarput. Qanermut assiaquteqarnissaq Danmarkip annerpaartaani ataasinngorpat piumasaqaataajunnaassaaq, peqqissutsimut ministeri oqarpoq. Canadamiut nukissiorfiata TC Energyp USA-p Canadallu akornanni uuliap aqqutissaa pillugu suliniut assortuussutaasoq Keystone XL aamma nunap inuisa akerlerilluinnagaat unitsinneqarpoq. USA-mi præsidentiata Joe Bidenip akuersissummik pingaarutilimmik qaammatip ataatsip matuma siornatigut tunuartitsereernerata kingorna suliniut 55 milliarder koruunit missaannik akeqartussaq tunuartinneqarpoq. Suliniut 2008-mi siunnersuutigineqaqqaarnikuusoq Obama præsidentiunermini unitsereeraalu Trumpip nunami aqutsisuulernermini aalajangernerigaluaq allanngortippaa. Maannali Biden præsidentinngoreersoq pilersaarutaagaluartoq unitsinneqarpoq. Tysklandimi peqqissutsimut ministerip coronamut akiuussutissamik kapitissimanermut uppernarsaat passi Europa tamakkerlugu atorneqarsinnaasoq ullumi saqqummiuppaa. Tysklandimi innuttaasut akiuussusertissimanermut uppernarsaatissaat CoroPassimik taaguuteqartinneqarpoq, tamakkiisumillu kapitissimasunit appi atorlugu juuni naatinnagu aaneqarsinnaalissasoq ministerip oqaatigaa. Ziel ist aber, dass dann auch in Helsinki, Amsterdam oder auf Mallorca genau. Helsinkimi, Amsterdamimi Mallorcamilu atorneqarsinnaanissaa aamma siunertaavoq. Taamaalilluta nunarsuaq tamakkerlugu suli atorneqalinngitsumik nunallu akornanni atorneqarsinnaasumik siullersaalluta EU-p iluani peqalerpugut. Taava nunatsinnut uterluta uagut silarsuatsinniit naggasiuteqassaagut. Aallakaatitassiamik uuminnga tassa Qanoruumik aallarneeqataasoq aamma KNR TV-p ullumikkutut isikkoqarneranut tunngavileeqataasoq H.P. Møller Andersen sivisuumik napparsimareerluni 77-inik ukioqarluni Danmarkimi juunip sisamaani toquvoq. Hans Peter Møller Andersen, KNR TV-mi ukiut sisamat sulereerluni soraarnermini KNR-imut tunniussaa uani takusinnaavarput. Taannaannarli Kalaallit Nunaata Radioanut tunniussimanngilaa. 1989-imimi sulilernermi kingorna Kalaallit Nunaanni TV-kkut nutaarsiassat suliaanut pingaarnernut ilaapput. Tassa H.P. inuk naalaartoq. Taavalu aamma eqqissisimasoq inuppalaartorlu. Ukiullu 32-ngulersut matuma siorna nunatsinni TV-kkut nutaarsiassaqartarneq aallarnerneqarmat taamani nutaarsiassiinermi siullermi H.P. Møller Andersenip siuttuuffigisaani Qanoruup toqqavia H.P.-p allaffiani uani aallartippoq. Tassani, tassa H.P. allaffiani. Taava aallartinnialeratsigu ilaa sumiissuugummi, suna tunuliaqutarissasoq studiassarput. Taava soqannginnamimi taamanikkut, taava H.P. oqarpoq allaffia anginerugami, allaffitsinni tassami. Kisimiillunilu taava tassa taanna tunniuppaa allaffiga studiariniarsiuk, taava iinga ataaseq amerneqarpoq tungujortoq qaamasumik. Taava tunuliaqutaagut takusinnaavasi assimi tassa KNR ilisarnaataa tunuliaqutsiullugu. KNR TV pisortarisimasaa Hans Peter Møller Andersen pisortatut sulisuminut naalaartuuvoq inuppalaartuulluni eqqissisimasuullunilu. Taamaattuunerata sulisut pitsaanerpaamik suliaminnik tunniussaqarnissaannik kajumilersittarpai. Inuttut tunniussai uatsinnut soorlu tatiginninneq, naalaarneq qanoq soorlu eqqarsaruma imaalerusuppunga taava imanna oqarneq ajornarpoq, taamanna oqarneq misiliguk imaluunniit immaqa taava taamaaliniaruit imaaliguit pitsaanersoq. Soorlu tapersersuilluni, sikkerartitsisutut illuni iliornera immaqa teknikkikkut aammalu tusagassiornikkut. H.P. Møller Andersen aamma 1997-imi Namminersornerullutik Oqartussat tusagassiiviani pisortanngorpoq. Tassanilu Kalaallit Nunaannut avammullu tusagassiisarnerit akisussaaffigalugit. Tamatuma kingorna Danmarkimut uterami DR-imi filmiliornermik suliaqarpoq. Aammalu kingorna siunnersortitut namminersortutut ingerlalluni. 2008-milu Aarhus Filmværkstedimi filmiliornermik ingerlatsivimmi sulilerpoq 2013-imi soraarninngornissami tungaanut. Qanimullu suleqatigisimasaata tusagassiortup Malinannguaq Markussen Mølgaardip nunatsinni TV-kkut aallakaatassiorneq tamakkiisoq isigalugu tunniussarpassui qujamasuutigai. H.P. Qaanga naapissimagakku aammalu tunniussarpassui aamma qujamasuutigalugit tamatsinnut. Inuppalaartuunera, kialaarlunilu inoqatiminut. Imannak inuit ajortussarsiorlugit isigineq ajoramigit ajunngitsortai. Inuit qanoq soorlu tamarmik ajunngitsortaqartut isigalugit taamatut pissuseqarnera ilikkarnarpoq aamma inuttut ineriartortitsillaqqinnera malunnarpoq. Hans Peter Møller Andersen arfininngorpat juunip 12-aani Aarhus Domkirkemi ilisaassaaq. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput: Qanorooq naaniariarpat silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, toqqaannartumilli Illeq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Sammineqartussat tassaassapput Nuummiit Kapisilinnut juulimi arpatitsinissaq aamma rappertartut Toornat musikvideo saqqummerseqqammisaat Qarlitipiikkit sammineqarumaarluni. Aqagu Qanoruumiit nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.